was brought to you by PCSO. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. This time check is brought to you by Stress Tabs. Kakayanin natin ang stress sa tulong ng Stress Tabs. One of the biggest boy bands of the 90s is coming back to Cebu. Friday, February 14 at Waterfront City Hotel and Casino, Cebu. Performing with special guest, Morissette. Tickets available at SM Ticket Outlets or log on to www.smtickets.com. Don't miss A1 Live at Waterfront City Hotel and Casino, Cebu. A1 Valentine's Tour is presented by Concert Republic. Mga kasama, ang Life Extension Vitamin D3 na kung matabang sa atong panglawas kay makatabang kini pagpalikon sa atong immune system o kabugugan. Kanunay nga update ang atong lawas ug makatabang usab sa atong digestion, sirkulasyon sa dugo. Ilabi na sa atong mga tao nga aduna nay mga maintenance medication. Daghang mga sakit nga motumaw kung ubos ang vitamin D3 level sa atong dugo. Apil na nini ang mga balatian sama sa cancer, diabetes, respiratory disease, heart problem o gubang seryosong mga sakit. Kung low ang atong immune system, dali sabtang takbuyan og mga sakit. Maong palikuna ang imong immune system. Inom og Life Extension Vitamin D3 kada adlaw. Duha nga to sa tulo ka soft gels matag adlaw sa Life Extension Vitamin D3 igo nang protektahan ang imong lawas. Kung magpakonsulta ka mo, adto lang ang atong mga Life Extension Clinics dinhi sa Subo, sa Cebu City, naata may mutang sa Osmeña Boulevard, paingon sa Kapitolyo, duol ta sa Cebu Gospel Church ug buyon ta sa Cebu Doc. Samtang sa Consolacion Branch naata sa EDM Building at tubangan sa Jollibee, Barangay Kansaga, Consolacion, Cebu. Alang sa dugang ninyong mga pangutana, tawagan lang kining cellphone number 0917-318-1161 sa Cebu City Branch na nato. O sa Consolacion Branch 0917-318-1175. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Magalang, pundasyon ng mabuting tao. Tinuturuan natin ang mga kabataan na igalang ang mga nakakatanda. Nano pa, Lala? Ang paggamit ng po at opo, nagpapakita ng respeto at pagmamahal. Ayon sa Ephesians 6:1, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon. Magalang, ikaw ang M-Extraordinary Pinoy. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. MX3. Dito ako believe. Kasmooth sa hair! Pero itchy na sad! Kahumot sa hair! Pero itchy na sad! Kabouncy sa hair! Pero itchy na sad! Tiis ganda sa it! Katiis ganda yarn! Girl, bas hindi na makaya sa beauty shampoo, huh? Stop the katiis ganda with Head & Shoulders every day. With regular use, get up to 100% dandruff-free beautiful hair with no visible flakes. Kagwapa sa hair! Gadijud matiis sa uban! Pagsulay na karon sa Head & Shoulders. Up to 100% dandruff-free with Head & Shoulders. Sun make light so bright with my friends. Show off my light in the club or in the sun. Sun make light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your sun make light anytime, anywhere. Like dito, like doon. Sun make light. Show your light, yeah, I know like less worries kasi low calories. Like dito, like doon. Sun make light. I keep coming back to the Light Life. Get into the Light Life, Sun Big Light. Drink responsibly. Grab your San Mig Light at groceries, supermarkets, and convenience stores. Get into the Light Life. Drink responsibly. Intra na sa Great Taste Greatest Panalo Raffle Promo para sa chance ka magdaog sa over 3 million pesos worth of cash prizes. Magbaka sa Great Taste Premium Classic at Great Taste White Classic. Magtipon sa mga empty packs kag ihulog ang mga entries sa Dropbox in select stores. Gani, ano pag ginakulat nyo? Intra na! See posters for details. Promo runs from November 1, 2024 to February 28, 2025. DOH FDA CFRR permit number 1115 series of 2024. Sali na sa Great Taste Panalo Raffle Promo para sa chansang manalo ng over 3 million worth of cash prizes. Today's is spaghetti. Kay presyo friendly, bulsa ni mo kay happy. Today's is spaghetti. Today's is spaghetti. Sa tamis lami og namnam, winner ang quality. Today's is spaghetti. Sa today's spaghetti, taog yun ang family. Today's is spaghetti. Today's is spaghetti. Today's is spaghetti. Sa tanan nga handaan, angay na naay Today's Spaghetti kay lami na, barato pa. Nawawala ang stress.
the refreshing sweet flavors of San Miguel flavored beer. Apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz. San Miguel flavored beer na to! Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Drink responsibly. Bili na ng San Miguel flavored beer. Saktong pa-sweet lang with just the right beer buzz. Available in apple, lemon, and lychee. Drink responsibly. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mamag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Mga kasama, pait na kayong panahon karon. Apan dunay may balita gikan sa pait kana ang seed liniment oil. Ang kapait sa panyawan nga naa sa seed liniment oil may muhatag og kahupayan sa atong mga giantos nga mga baratian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, bunit, pinaakan sa mga gagmay mananap o mga insekto, bisan ang lamok dili makaduol o dili magkapaak ang sakit nga dinggay malikayan usab mga kahigalaan. Busa gamit na makasama sa seed liniment oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed liniment oil ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing, basta Seed Marketing tata magaling.